O lo o teena uma e Lealailepule Rimoni Aiafi i lana molimau autū i le aso tuuaiga uma na fai e Samuelu Leau e faasaga ia te ia, e le gata i le maliu o Tuuau ma le tino faapea ma tuuaiga i faufauga e faaoo le maliu ia Laauli Leauatea Polataivao Fosi Schmidt ma Olo Fiti Vaai. Se faaopoopoga lea o le ripoti. I le molimau autū a le sa avea ma sui faipule o le maota o Lealailepule Rimoni Aiafi, na ia tautino ai le faamasinoga sa faatau e le kamupani o le Progressive Insurance lana taavale o le ituaiga o le Land Cruiser lanu uliuli i le tausaga e 2019, ina ua lavea i se tasi o ona atalii. Ma e oo mai le tausaga e 2021 faasolo mai ai i le taimi nei, e le i toe i ai lava sana taavale o le ituaiga o le Land Cruiser lanu siliva ae tosi mumu. Faailoa foi e Lealailepule, e le i ai se tagata na oo atu i lona fale i le tausaga e 2021. Pau le taimi na oo atu ai le tagata i lona fale o le masina o Iuni i le tausaga e 2023. Peitai na ia taua, e na te le iloa lea tagata, ma e le i fesili ai foi i lona igoa. Pau le vaega na faailoa atu e le tagata o lo o fia talanoa ia te ia, e tusa ai ma le faalavelave lea na maliu ai Tuuau ma le tino, ma na taua e Lealailepule, na ia tulia i fafo lea tagata ma fai i ai, e sa ne i toe oo atu i lona fale. Peitai na ua agiga le faatalanoaga, o i ina na toe manatua ai e Lealailepule le tagata lea na oo atu i lona fale i le vaitau lea o le 2023. Tautino foi e Leala, e leai ma ni tupe na ia tuua iā Samuelu, ma e sesē ma pepelo uma faamatalaga ua faia e lea tamaitiiti e faasaga ia te ia. O le isi tuuaiga na faia e Samuelu e faasaga iā Lealailepule, o le taupulepulega e faaoo le maliu i nisi o sui faipule a o minisitā o le Kapeneta i lenā vaitaimi, o Laauli Leuatea Polataivao Fosi Schmidt ma Olo Fitia Foa Vaai. I le molimau a Lealailepule na ia teena uma ai ia tuuaiga. Faamanino e Lealailepule, o Olo Fitia Foa Vaai ma Laauli Leuatea Polataivao Fosi Schmidt e mafana lelei le latou mafutaga, ma sa feola faatasi foi mai lava i lo latou laiti. Ae e ui feeseeseaiga i tulaga tau polokiki, e lē mafai ona ia faia lea tulaga ua tuuaia ai ia e Samuelu. Faailoa foi e Leala, e leai sana laau malosi, e na te lē umia foi ni laau malosi, e lē faatagaina i totonu o le atunuu, ma e matuā pepelo lava faamatalaga ua faia e Samuelu e faasaga ia te ia. O isi tuuaiga, o le umia e Leala o laau ma fualaau faasaina. Faamanino e Lealailepule, ua 58 le matua o lona soifua, ma ua 20 foi tausaga, talu ona ia i totonu o upufai a le Malo, ae le i ai lava se taimi ua molia ai o ia i lona umia o ni fualaau ma laau faasaina. Faamanino foi e Lealailepule, e leai se 9,000 pe 5,000 pe 300 tālā na ave iā Sam, talu ai, e le i ai se la feiloaiga ma lea tagata na faia. Saunoa Lealailepule i le faamasinoga, o tuuaiga uma na faia e Sam ia te ia, e leai se mea e sao, ae o ia e tele faalogona na oo ia te ia, ina ua ia iloa le faatalanoaga a Samuelu, e le gata e ofo, toe ita, toe inoino, ma e maofa foi lona loto, pe faapefea i se tagata ona fai ia tuuaiga matuiā e faasaga i le isi tagata. Taua e Leala, ua na o le tagata e leai se aogā, o se manu se i tulou, e na te faia ia tuuaiga faapea e faaleaga ai le tauleleia o le isi tagata. Sa to'i fesili e le loia Samuelu Masivaio Catherine Dalzell Lealailepule, e faatatau i le taavale, ae na tali Lealailepule, e leai sana taavale Land Cruiser lanu siliva, ma na oo lava ina tuuai e le tamaitai loia le molimau o lo o pepelo i luma o le faamasinoga, ae na tali manino Leala, o ia e le pepelo. Atonu o lo o pepelo le tamaitai loia, ae o ia o lona talitonuga e le o pepelo lana molimau, ma o lona faamaoni na afua ai ona oo atu i le faamasinoga ina ia faasao faamatalaga ua agiga solo, ua tauleaga ai e le gata o ia, ae o si ona toalua, o lana fanau, o ona auaiga, aemaise o lona itumalo. Titui Tautua Fanene mo Tala Fou.